أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إمام المتقين سيدنا وإمامنا وقدوتنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukurillah. Sama-sama kita ucapkan kehadratnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam tidak rupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian daripada itu, maka marilah kita bersama-sama meneruskan daripada pengajian kita pada malam hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, ini suatu pasal pada menyatakan setengah daripada sunat bermalam di Muzdalifah dan di Mina. Disunatkan yaitu bermalam di Muzdalifah dan di Mina bagi orang yang melaksanakan ibadah haji. Sunat bagi orang yang melaksanakan ibadah haji bermalam di Muzdalifah dan di Mina. Dan maluntar dan segala syaratnya bermula sunat kemudian daripada sembahyang subuh, dan sunat kemudian daripada sembahyang subuh hari raya berhenti pada suatu suku daripada Muzdalifah. Bermalamnya itu walau sebentar saja, walau satu mat saja, ada nang sama laman ada. Bermalam di Muzdalifah walau sebentar, satu mat saja, asal masuk Muzdalifah itu sebelum waktu subuh. Mulai maghrib malam hari raya, malam 10 Zulhijjah atau malam hari raya sampai subuh hari raya. Mun imbah subuh, mun habis subuh itu ada bermalam lagi ngarannya. Atau sebelum subuh itu ada tabuat malam, atau sebelum maghrib itu belum malam ngarannya lagi. Dan bermula sunat kemudian daripada sembahyang subuh hari raya berhenti pada suatu suku. Dan sunat bermula sunat kemudian daripada sembahyang subuh hari raya berhenti pada suatu suku daripada Muzdalifah, padahal menghadap kiblat, dan yang terafdal tempat berhenti itu pada Masy'aril Haram. Itu namanya masjid. Wah, ini diulah orang Masjid Al-Masy'aril Haram. Jadi di Muzdalifah itu ada ngarannya Masjid Al-Masy'aril Haram. Jaka kawa kita kalau di Muzdalifah itu bemantaknya bermalamnya di sana. Karena itu masjid adalah nang dibangun itu masjid, di bawah masjidnya itu tanah nang orang nabi-nabi bahari pernah singgah di sana. Kalau kada salah ada 70.000 nabi yang pernah singgah di tanah yang didirikan masjid itu tadi. Kan jumlah para nabi itu banyak. Jumlah para nabi dan rasul 124.000 nabi. Jadi kalau kada salah yang pernah berhenti di tanah nang dibangun Masjid Masy'aril Haram itu 70.000 nabi. Kan ada asarnya atau ngarannya bekasnya tah. Yaitu bina, arti bina itu bangunan yang maujud sekarang ini. Nang diulah orang bangunan. Oh ya ini bangunannya potongan masjid. Pada Muzdalifah maka hendaklah berbanyak zikir kepada Allah, zikrullah dan doa dan lainnya daripada amal kebajikan seperti memberi sedekah dan memerdekakan, dan hendaklah diperbanyakkan membaca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Kalau hendak dibarisi, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ada juga orang baca Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Cuman yang paling bagus membacanya itu bemandak, berhenti. Dalam perhentiannya itu di situ bayangkan apa nah hendak urusan bagus di dunia nenek. Rabbana atina fid dunya hasanah. Hendaklah di hati itu ulun ya Allah minta rezeki nang halal dan banyak misalnya. Wa fil akhirati hasanah, minta akhirat nang bagus yaitu mati dalam keadaan husnul khatimah dan masuk surga bi ghairi hisab. Hanyar sambung wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah. Kemandak apa nang dikehendaki di dunia, minta rezeki nang halal dan berberkat nang banyak pula. Wa fil akhirati hasanah, dan minta kebaikan di dalam urusan, minta kebaikan di akhirat yaitu mati dalam keadaan husnul khatimah. Ya bila mati husnul khatimah itu dikubur nyata nyaman sudah. Kemudian pulang masuk surga, pulang nyata. Kurang mati husnul khatimah itu dikubur nyaman, kemudian pulang masuk kaina ke dalam surga. Wa qina adzabannar. Jadi gitu bemandak di situ bacanya. Rabbana atina fid dunya hasanah. Minta bini aja jar. Ayo. Anak minta bini aja. Ikam mbak bini nih. Emang ada perajakian, ada nyaman, ada rame juga. Kamu hendak minta bini. Rabbana atina fid dunya hasanah. Minta kebahagiaan, kenyamanan, kanang baik urusan dunia, bini nang bungas, tapi kada berduit. Kayak kada berduit, ngalihnya kena hendak membakso kada kawa. Hendak napa tong ngarannya lagi makan mie kuah kada kawa, mie ayam kada kawa, mie goreng kada kawa. Kada ada duitnya. Coba kalau minta rezeki nang halal berberkah banyak pulang bisa. Agan babini kawa, agan bersedekah bisa. Nya bila halal itu kan semua antara kena hendak kebaikan. Hendak tabawa, hendak naik haji, pengaruh mengikuti duit nang halal dan berberkat pengaruhnya orang berpegangan, pengaruhnya orang mendapatkan rezeki nang halal dan berberkat, maka rezekinya itu berpengaruh kepada hati nang bagus. Wah, kena dapat duit nang halal itu lalu hendak menggunakan hagan naik haji, hagan umrah, hagan bantu musalla, hagan bantu orang bola hal masjid, bantu pesantren, bantu orang samuaan. Apabila rezekinya halal itu berpengaruh kepada hati nang baik. Rabbana atina fid dunya hasanah. Supaya hajat kan biasa kalau banyak kalau lawas kelata isi itu bacaannya. Rabbana atina fid dunya hasanah. Kemandak jangan dibaca dia muntung, jangan dimolot sini di hati aja. Minta rezeki nang banyak dan halal dan berberkat. Wa fil akhirati hasanah, mati dalam panah husnul khatimah. Wa qina adzabannar. Santai ya bacanya. Rabbana atina fid dunya hasanah. Nyatakan minta rezeki nang halal dan berberkat dan banyak pulang. Wa fil akhirati hasanah, minta mati dalam keadaan husnul khatimah. Wa qina adzabannar. Sembahyang to original, sembahyang sujud terakhir itu kan kayak itu nah. Nang sembahyang hajat tah, menis saban kan sembahyang hajat tah nah. Bagus itu isinya kayak itu. Dapat rezeki minta dahulu lawan Allah taala sebelum kita begawi itu meminta dahulu. Nang lapah itu begawi tapi kada minta. Ini nangaleh. Orang minta dahulu lawan Allah Ta'ala hanyar begawi. Kita minta dahulu hanyar bekerja. Jadi kerjaan kita tuh jadi hasil karena Allah sudah siap hendak menghasilkan. Kenapa? Kita minta kalau sudah. Karena kita minta lawan Allah, Allah mengabulkan. Lalu kita bekerjanya itu kada sulit. Kenapa? Karena Allah sudah siap hendak memberi. Tapi kalau kita kada meminta, kita kada memohon, kita kada berdoa, lalu Allah Ta'ala kada hendak memberi, belajurannya sulit mencarinya. Berat mencarinya, ngalih mendapatkannya. Berjual macam-macam kada jadi duit. Berjual karamunting, berjual susupan. Buah-buah ini habis nang dijual. Apa-apakah sampai buah jingah atau dijual juga. Hendakan berduit tuh nah.
Kahandakan supaya banyak bisi rajaki, bisi duit nih kahandakan macam-macam didagangakan. Allah Ta'ala kada hendak memberi banyak, gara-garanya juga tapi hendak meminta. Jadi pintai dahulu, diurus dahulu lawan Allah Ta'ala, diurus dahulu. Inya kan nang memberi rezeki ini Allah lah, nang berkuasa tuh Allah, nang menciptakan Allah, nang mengatur Allah, nang memberi Allah. Nah Allahnya dahulu didekati, dipintai. Bila sudah mendekat kepada Allah dan memohon kepada Allah, sedikit saja ikhtiarnya dapat tam. Gampang aja ikhtiarnya karena nang memberi sudah siap. Ikam tuh hendak lawan bibinian, ikam tuh hendak kawin, soalnya ikam hendak kawin, hendak lawan anak kurang. Ampun kuitannya tuh nah diurus dahulu, nang kuitannya tuh diurus, dibaiki bebenar. Abahnya, mamanya, bah, ma, sambat dahulu. Bah, ma, ulun bahai, maai, ulun kada hendak bila kada dikawinakan lawan anak pian. Diurus dulu. Ulun kada sanggup, ulun bisa mati bila kada kawin lawan anak pian. Karena ulun nih rasanya sudah di hati ulun hanya anak pian aja nih, kada ada lagi nang lain. Anaknya taat lawan abah mamanya, anaknya taat lawan abah mamanya. Loh, itu loh haena. Nang pina bejarawat tuh hendak lawan antu. Nang pina bejarawatan tuh loh pina hendak lawan ikam. Kayak apa yo? Anyer inya baik bener lawan aku nah. Aku mengatam tuh inya aja saparuh pahumaan tuh mengatamakan. Saparuh pahumaan kita tuh inya ya mengatamakan nah. Loh kemudian pulang mangkutakan pulang inya juga tuh. Nah, halaman kita bersih daripada rumput tuh inya tak menghatiakannya, menyiangi, membersihkannya inya. Tuh memakam nih nah mencarikan paurutan memakam garing inya semua. Ka dokter inya sama mau urusiakan. Nah inya hendak lawan ikam, mun ikam kada menerima aku supan, mun ikam kada hendak bah ika aku kada nyaman, kada tenang. Ulun terserah pian aja bahaginya. Gampang. Inya taat lah. Baik. Sarapian aja inya. Kalau enggak ada masalah, jerpian kawin, jerpian kada, jerpian lawan itu nang itu, jerpian lawan nang lain. Pokoknya ulun ini kan anak pian. Ngarannya ulun ini anak pian wajib taat lawan pian. Apa artinya ulun kawin? Mun pian kada ridha, kada beberkat ulun hidup. Bila ulun kada beberkat, ulun kada dapat kebahagiaan dunia akhirat. Lebih baik ulun apa jerpian aja. Nyata ulun beberkat kena. Agusnya beram kawin bagus urusannya dan abahnya jujuran larang lah jujurannya kada ulun mana maaf aja bahaya sanya paman tadi lah abah pulang ulun bahaya kada berduit bahaya kayak apa ya bah mak ulun kayak pamai kada berduit nah anyar tuntung ujian anyar ujian tuntung belum tahu juga nih lulusan kada tahu juga ulun nah mun sanat banyak kaya pian hendak sanat tah banyak kaya ijazah sanat banyak kaya tuh menakon pian sapalih jujurannya itu ulun ijazahkan pian apa hendak ulun bari sanat pian sanat apa hendak mun duit ulun kada banyak nah kayak apa caranya ulun berusaha kada sampat hanya tuntung ujian tahu lagi lulus kah kada kah yang penting ulun hendak kana sudah anak pian ya Pak pokoknya pian hakun ka kada ka mangawinakan lawan anak pian tuh pokoknya ulun kada hendak lagi bulik pada rumah pian berapa jujuran berapa toh aja sih berduit ikam nak kan anak kalau banyak nyambat pulang berapa ikam nak bisi duit tadi sisa bayar ulangan bahayanya sisa bayar ulangan dikitannya sisa bayar dikitannya ada 10 juta aja sisa nukar kacang benar ya tadi berapa punya nukar kacangnya menang 10 juta sisa nukar kacangnya ada 10 juta aja ulun malah jisin kayak apa yuk. Wah ini larang tuh
Ranjang aja ini 3 jutaan. Nukar ranjang aja 3 juta. Kan papa mah ajar, kami tikar panalakinan orang mati gin hakon aja juga. Ada sanang ranjang tuh rusak ada apa? Hendak bana inya, ya apa? Inya baik sudah nama abahnya ada bapak ya tajar kada bapak. Ada masalah nih toh. Masalah jujuran sedikit kakak ada kaya yang penting kamu jadi jago kawinakan. Kenapa nyamannya urusannya? Karena lon abah umanya nang inya taat tadi. Baik. Alam semesta ini taat kepada Allah. Alam semesta ini di bawah kekuasaan Allah. Alam semesta ini di bawah aturan Allah. Alam semesta ini di bawah aturan Allah, di bawah di dalam kekuasaan Allah, di dalam aturan Allah, di dalam kehendak Allah. Gampang apabila kita lawan Allah baik. Gampang bila kita lawan Allah Ta'ala paasian. Gampang apabila Allah mengabulkan usaha dan ikhtiar itu. Makanya yang penting hidup itu jadi orang baik dahulu. Yang penting hidup itu jadi orang baik, jadi orang soleh, jadi orang nang katuju ibadat, nyaman dicintai Allah. Kalau Allah cinta kepada seseorang, jangan kenikmatan dunia nang kada lawas nenek, kenikmatan akhirat nang kada ada habisnya, itu kan diserahkan Tuhan bagi orang dicintainya. Nah, makanya bagus tuh caranya. Jadi baik tadi kayak itu caranya diurus tuh lawan orang lawan keluarganya, lawan kuitannya kayak itu juga tadi. Urusan lawan siapa? Urusan kita nih hidup dalam dunia. Bila baik karena Allah aja balik orang-orang saleh tah. Orang-orang saleh, orang-orang wali adalah nang bingung hidup. Ada bingung, kada pusang tuh ada. Orang saleh, orang wali coba baca ayatnya dalam Quran. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra bil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah dzalika huwal fawzul azim. Kada ada orang soleh, orang-orang wali itu mereka kada duka kita, padahal balanya banyak, padahal ujiannya berat dari kita, padahal permasalahan yang dihadapi banyak, tapi ada aja, nyaman aja, bagus saja, beres saja, lancar aja. Kenapa? Modal mereka adalah takwa kepada Allah. Dengan ketakwaan mereka kepada Allah, semua digampangkan Allah, semua dilancarkan Allah, semua dihasilkan oleh Allah. Kita bisa kayak itulah? Bisa. Karena orang saleh itu belum tertutup lagi pendaftarannya. Nang tertutup itu para nabi, hendak jadi nabi kan pada awam. Biar ikam sampai sini, janggutna memanjangakan hendak jadi nabi kada kawa. Kada kawa lagi hendak jadi nabi itu kada kawa ikam. Ya kalau ya, misalnya kamu kehendak jadi nabi suruban ganal, misalnya bejubah, tasbih nang kayak anu kaminting tuh nah. Itu kalau janggut panjangakan beramal aja kamu supaya jadi nabi rasul, kada itu kada habis, itu kada kawal lagi itu habis sudah jatahnya. Nah kalaunya jadi wali, jadi orang saleh, itu bisa masih terbuka lagi kesempatan dari Allah. Kalau hendak jadi orang saleh, kalau hendak jadi orang wali, kalau hendak jadi orang nang baik, itu masih terbuka lagi. Masih terbuka lagi. Jalannya kayak apa? Mengaji dulu, belajar ilmu dulu. Anyar ilmunya amalakan. Nang haram dijauhi, nang wajib dikerjakan, nang sunat rajin-rajin melaksanakannya. Apabila bagus urusannya lawan Allah Ta'ala, hidup kita ini gampang semua. Jika itihi orang-orang nang hidup pina sangsara benar tak? Orang nang hidup tuh pina sangsara benar, pina berat juga hubungan lawan Tuhannya. Kada bagus juga kelihatan. Apa aja Rasulullah tuh bang kelaparan juga. Karena Rasulullah tuh bang kadang-kadang sidin apa? Beikat batu di parot sidin. Miskin haju aja dekat benar Allah Ta'ala paling dekat sudah. Sidin kada mau Nabi. Rasulullah kada mau, kada hendak sidin urusan dunia itu nambah hima-hima. Sidin lebih asyik dengan Allah daripada dengan dunia. Dunia itu dilaknat Allah. Sidin kada mau aja, bukan Tuhan menyiksa lawan Nabi kada.
Gunung Uhud tuh betawar sudah. Gunung Uhud kalaunya Rasulullah hakun, kalau Rasulullah mau Allah menjadikan Gunung Uhud, maka dijadikan oleh Allah Gunung Uhud itu sebagai emas untuk kekayaan Rasulullah. Tapi Rasulullah memilih hidup seadanya. Kenapa? Disitulah gambaran orang nang mulia, disitulah gambaran orang nang baik, disitulah gambaran orang nang dicintai Allah. Memang jauh kehidupan dengan kemewahan dan keistimewaan dan kehebatan dunia. Kita boleh mencari dunia, kita boleh mencari duit, mencari harta, mencari dunia, selama dipakai untuk kebaikan. Dunia nang kada dipakai untuk kebaikan, dunia nang kada dipakai untuk ibadat, maka dunia itu nang menyebabkan penghalang hati kita ingat kepada Allah, penghalang hati kita mendapat hidayah dari Allah, kebaikan-kebaikan, rahmat dan keampunan dari Allah. Karena dunia itu adalah sesuatu nang dimurkai Allah. Boleh kita mengambil, silakan. Hendak berusaha, hendak bekerja, mencari harta, mencari duit, boleh kan, silakan. Tapi selama kita bisa untuk menggunakan dalam kebaikan. Apabila kita sudah mencari harta, mendapat harta dan kada memanfaatkan untuk kebaikan, rusak. Jangan. Biar aja hidup seadanya. Kita hidup dalam keadaan sederhana, bisa beribadat, bisa menuntut ilmu, belum tentu kalau kita sudah banyak mendapatkan dunia. Karena dunia itu penghalang terbesar untuk mendapatkan kenikmatan, kebahagiaan dari Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah kada senang lawan orang nang asik dengan dunia. Mananya tadi? Jadi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Dan hendaklah baca di Allahumma kama auqafna fihi wa auratna fihi. Allahumma kama auqaftana fihi wa araitana iyyahu wa wafiqna lidzikrika kama hadaitana wa ighfir lana warhamna kama wa'adtana biqaulika wa qaulul haq fa idza afattu min arafatin fadhkurullaha indal masy'aril haram. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Situ itulah, mudah-mudahan ada manfaat dan berkahnya, mudah-mudahan segala hajat qabul dunia akhirat, mati beriman sempurna, masuk surga bi ghairi hisab. Ya Rabbana tarafna bi annana tarafna wa annana asrafna ala ladha asrafna fatub alaina tauba wasur lana al-awrati wa amin ar-rawati ighfir li walidina rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwani wa sa'ilil khillani wa kullu dhi mahabba aw jiyatin aw saba wal muslimina ajma'in rabbi asma fadlan wa judan manna la biktisabi minna بالمصطفى الرسول بكل سول صلى وسلم ربي عليه عند الحب وآله وصحبه عدد صحبه والحمد لله بالبدء والتنهي ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا وفقنا لنا وقرابة لنا في ديننا ما للقدر أنثى وذكر رب وفقنا وكل ما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما واخلا فيها يوما نحظى بخير ونفى كل شر ربنا وصي لنا كل شؤون واقر بالنوم كالعيان واقض أن ربنا كل الديان قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تعشى المصطفى من إلى الحق تعالى والوفاء لكتابه وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى صحبه الغرى اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله